les amnésiques, ceux qui débarquent, ceux que la bronchite a continué de crever en novembre, ceux qui sont partis hiberner, qui ont décidé de ressortir parce qu'ils n'avaient pas prévu assez à manger. C'est l'heure du vlog LHQE, le projet Les Histoires qui s'écoutent, notre film documentaire sur la série audio indépendante francophone fait par le studio Post Météor. Vous êtes en direct avec Ptolémée de Madame Eva. Je vais tousser, je vais me moucher, mais ça fait un mois que c'est comme ça, apparemment, j'ai pas guéri. Voilà, Eva est encore malade. Eva fait ce qu'elle peut, son corps a décidé que un rhume, ça durait un mois. J'en ai un petit peu marre, je vous avoue. C'est officiellement mon dernier vlog avec le paravent. Ensuite, on parle de quoi? La bonne nouvelle. Vas-y. La bonne nouvelle. La bonne nouvelle, c'est bon, j'ai le film. J'ai le film sur mon banc de montage pour l'étalonnage. C'est bon, je l'ai reçu. Ça a été une galère pas possible. On a réessayé, je crois, encore 2 fois après le dernier vlog. Et j'ai dit, c'est bon, je viens à Valence le chercher. J'ai racheté un disque dur et j'ai bougé mes miches jusqu'à Valence pour aller chercher ce putain de film. Mes miches avalanche. Effectivement, c'est devenu la seule option viable, en fait. Le XML, on a laissé tomber. Et du coup, à la base, on voulait faire des exports du film en mode qualité ultra max. Le problème, c'est que à la fin, on se retrouve avec un fichier de genre 60 gigas et qu'on a un drive pour se le passer. Bah devinez quoi? On peut pas se passer un fichier aussi gigantesque sur un drive, c'est pas possible, ça ne marche pas, ça fait erreur réseau, c'est impossible. Donc Chloé est venue à Valence, on a pu gérer les paramètres d'export ensemble, donc ça c'était chouette, et ça nous a permis de s'assurer que Chloé a le film entre les mains en fait, parce que c'était pas possible. Ça a pris du retard aussi sur sur ce que je dois effectuer sur le film, c'est-à-dire l'étalonnage. J'ai déjà commencé, j'ai fait 16 minutes de film là actuellement, et j'essaye de jongler avec tous les projets que j'ai en plus à côté. Mais c'est bien parti, vraiment, là je suis en mode confortable pour faire de nouveau mon taf sur le film et j'ai hâte de voir ce que je peux faire dessus et ce que je peux apporter en plus. Chloé, en tant que co-auteur du projet, a un droit de retouche en fait. Moi je lui ai fait la liste des effets que j'avais posés sur le film, comme ça elle sait ce que j'avais mis, elle voit à peu près où est-ce que j'avais mis quoi. Mais si elle imagine d'autres choses ou qu'elle a d'autres envies qui viennent, elle a le droit de se lâcher. Moi je la suis. C'est l'intérêt, hein. C'est l'intérêt de faire un film à deux, hein. C'est complètement ça. Moi déjà j'ai eu le droit de toucher au montage dans le sens où j'ai eu le droit de gérer le timing entre les différents plans, chose que toi t'auras pas le droit de toucher. Non, donc, parce que ça bouge. Mais du coup c'est cool que t'aies un droit sur les cadrages, les effets, ce genre de choses. C'est chouette, enfin moi je suis contente que tu puisses faire ça quoi. Les 16 premières minutes, j'y pensais, hein, mais pour moi c'est les plus chiantes. Donc t'as passé le plus... J'ai fait le plus gros. Ouais. Mais je pense que je vais y revenir parce que je vais faire beaucoup d'allers-retours entre les différents plans, les plans qui se ressemblent, donc c'est-à-dire notamment les plans d'interview. Je vais y revenir de temps en temps et peut-être au final que dans l'ensemble je me dirais en fait je vais plus tirer vers cette couleur-là, en fait je vais un petit peu plus mettre les couleurs en saturation, je sais pas. Je suis hyper curieuse parce que je t'ai laissé le bébé dans un état qui était bien avancé mais pas non plus voilà, et je vais le récupérer, il va avoir des paillettes autour mais je sais pas de quelle couleur quoi. Oui, voilà, c'est ça, oui. Et je vais essayer de pas trop définir de couleurs, on va dire, dominantes, parce que du coup après il y a tes VFX dessus et je veux que ça reste le maximum naturel mais pas terne. Moi c'est le style d'image que j'aime beaucoup, enfin ça se voit dans les vlogs, mais bon les vlogs c'est sur téléphone, les vlogs qu'on fait quand on va en convention, mais ça se voit déjà que je pousse beaucoup la saturation des couleurs à fond, mais que je trifouille pas trop les couleurs, j'essaye pas de tricher sur la réalité quoi. En plus ça nous a permis de passer une petite soirée, une petite journée ensemble et ça c'est toujours très agréable. Je suis toujours très contente d'avoir Chloé à la maison, donc quand elle a dit je viens, je sens quel dommage. Je vais préparer des beignets, oui parce qu'elle m'a fait des beignets de choux et de brocoli. C'était trop bon. Les beignets de chou-fleur c'est une passion ici.
Voilà. Beignet de chou-fleur. En plus, le lendemain matin, je lui ai refait un brunch avec genre des pancakes, une poêlée de champignons et tout. Champignons et tout là, ah là là. Quoi d'autre. Du coup, moi pendant ce temps, j'ai avancé les créas graphiques, on vous en a parlé. J'ai le bonheur de dire que j'ai fini ce que l'équipe de bruitage m'avait demandé. On va dire que le mois de novembre a encore une fois été charrette. Hein. J'étais censée être au chômage au début du mois, et en fait, mon entreprise m'a prolongée, puis prolongée. Et vraiment, j'ai envoyé hyper régulièrement des messages à l'équipe en leur disant « Dans pas longtemps, je suis dispo !» Non, en fait, j'ai une semaine de plus. Non, en fait, j'ai une semaine de plus. Au secours, à l'aide, j'en peux plus, je suis fatiguée. Infernal. Même, en fait, j'ai foutu des gros coups de bourse sur mon taf pour qu'on finisse le boulot dans les temps parce que je voulais accompagner le projet jusqu'au bout. Je voulais pas partir de mon travail sans qu'on ait terminé ma partie du projet. Je voulais soutenir le réal, je voulais soutenir le court-métrage sur lequel j'étais, donc psychologiquement, j'étais dedans, quoi. Je me voyais pas abandonner le taf, c'est un studio que j'adore, donc je suis restée. Le souci, c'est que au niveau énergie, je faisais des grosses journées, il y avait ça à côté. En parallèle, en plus, je vous l'ai dit, je déménage, donc imaginez, continuer à préparer, bouger dans un autre environnement en même temps. C'était beaucoup. Je peux enfin dire que ça y est, je suis libre, et ça fait tellement de bien de juste avoir ma journée pour moi et pour ce film, et de pouvoir passer mes journées à la place de faire 7 heures de dessin pour quelqu'un d'autre, je fais 7 heures de dessin, mais pour moi, et ça c'est un bonheur mais immense. Par contre, du coup, j'ai eu encore moins de temps que prévu en novembre pour faire les créations que j'avais promis à l'équipe. C'est pour ça que je suis autant charrette. Je les ai terminées. Comme tu as vu, personne ne t'en veut. Tu as vu qu'ils savent très bien s'occuper. Après, ils sont adorables, hein, mais ça, moi, je les appelle la Dream Team maintenant quand je leur mets des messages, parce qu'on a une équipe de rêve. C'est une équipe en or. Ouais. C'est un tel bonheur de bosser avec eux. En fait, ils sont choupatou, si vous passez par là, les copains, on vous aime d'amour. Ils pestent pas contre la réal, c'est adorable de leur part. Mais je sais aussi que derrière, ils ont des délais qui se sont imposés eux-mêmes. On va en parler après, mais sur décembre, on a des dates, etc. Donc, j'ai pas non plus envie de les retarder. Il faut que je puisse livrer mon travail en temps et en heure. Et puis, j'ai déjà eu des projets sur lesquels moi, je bossais beaucoup et les chefs de projet bossaient pas. Et je sais à quel point c'est horrible. Je n'ai clairement pas envie de faire ça à mon équipe, donc j'ai envie au contraire d'être la personne qui insuffle l'énergie, et c'est pour ça que j'ai envie de montrer l'exemple et de dire qu'on est là et on va y arriver, et je bouge beaucoup. Chloé, est-ce que tu veux parler pour notre équipe son, parce que tu es plus en contact avec eux que moi? Eh ben, l'équipe son avance vachement bien. Ils nous font de temps en temps des petits exports de ce qu'ils sont en train de réaliser. Genre là, actuellement, il y a une séquence, c'est vraiment la séquence qu'on attendait, c'est la séquence où on s'est dit, si on la met dans le film, il faut qu'on ait une équipe de sound design, parce que sinon, ça va rien rendre du tout. C'est le money shot. Cette séquence-là, c'est le money shot, ouais, c'est ça, c'est le money shot. Et cette séquence-là, on a vu une espèce de bêta et on est déjà fan. On est déjà fan de leur taf. Là, il me semble que c'était le week-end dernier, j'étais avec GFP, avec Geek Forever Prod, qui me disait qu'il allait se taper des balades dans la forêt avec son enregistreur pour faire des petits bruits d'ambiance pour nos transitions, pour certains moments dans le film. Ils sont dévoués, ok, ils sont super dévoués. Ça fait trop plaisir du coup de travailler avec des gens aussi motivés. Je sais qu'en plus là, il y a des Chaos qui a enregistré des bruitages à la bouche. C'est du fait maison qu'on est en train de vous faire, c'est du travail d'orfèvre. On sait. Qui nous font au son. Et il reste plus qu'à mixer cette séquence, parce qu'elle voit très bien de quelle séquence je suis en train de parler. Et justement, super transition. Les mixages. Le mixage. Il se trouve que, je pense que je l'avais déjà dit, mais notre cher GFP travaille au studio Blind sur Lyon. Pour de la série audio en plus, genre c'est pas trop le meilleur boulot incroyable du monde, genre l'univers est incroyable. Il a à disposition le studio Blind. Il est possible de l'emprunter sans payer les week-ends, donc on va être dans un studio professionnel pour pouvoir mixer le film. Et on va faire ça là en décembre. Je stresse un peu, j'ai jamais participé au mixage de quelque chose. Franchement, il n'y a pas de pression à avoir, mais ça va être super agréable, parce que du coup, Eva va venir sur Lyon et on sera tous les trois voir un petit peu plus. Si jamais, je sais pas, Wolf est dispo pour passer le week-end avec nous, et si Nekaos est de passage sur Lyon pour venir avec nous, et ben on pourra être
directement présente et on va faire des images, hein, franchement, pour le making-of et pour tout machin. Grave. On va être directement présente pour décider comment est-ce qu'on veut que le son sonne. On a parlé mixage, on a parlé bruitage, créa graphique, étalonnage. Je veux pas rentrer dans les détails parce qu'on sait jamais. Il peut se passer un truc qui fait que ça bouge encore. Mais bon, on vous avait parlé du fait que on voulait participer aux soirées YouTube de Mr. Fox sur sa proposition à la base. Au final, ça va se scinder en deux. On va venir présenter la bande-annonce en soirée YouTube de Mr. Fox et ensuite on aura notre événement avant-première à nous. On peut aussi vous dire que on vous avait déjà confirmé cette avant-première en mars, on est plutôt sur fin mars actuellement. On essaye d'obtenir 2 avant-premières supplémentaires. On est en négociation avec 2 cinémas en fait. Donc il faut qu'on arrive à se mettre d'accord sur les tarifs, sur les conditions et bien évidemment ça va dépendre de la campagne de crowdfunding parce que comme vous le savez, si vous avez regardé les précédents vlogs, et si vous le savez pas, je vous explique ça de suite. Nous, on a payé de notre poche ce film jusqu'à maintenant, et on est à court de thunes. Donc la campagne de crowdfunding, elle va être principalement axée sur débloquer des fonds pour la diffusion et la communication du film, parce que ce serait dommage de s'être offert un film pour pas le montrer. Donc voilà, il faut qu'on arrive aussi à s'expliquer avec les cinémas avec lesquels on est en contact en disant on aimerait réserver une date, mais si la campagne échoue, on sera pas capable de venir faire cette date. Il faut qu'on trouve des solutions. En tout cas, si jamais on arrive à débloquer ces 2 avant-premières supplémentaires, il y aura une seconde avant-première à Lyon dans un cinéma un peu plus grand que l'Aquarium Ciné Café auquel on a prévu notre avant-première. Et j'aurai également débloqué un cinéma à Valence. Pourquoi ces 2 villes ? En fait, vous vous souvenez du petit questionnaire qu'on vous a fait passer jusque maintenant ? Lyon est largement en tête. Et Valence est pas si loin, et ce qui m'intéresse à Valence, c'est que en tant que valentinoise, en fait, je connais les cinémas intéressants dans lesquels on peut diffuser, donc c'est facile pour moi d'organiser ça. On va voir si on arrive, par le biais de copains et de petits bouche à oreille, à rentrer en contact avec un cinéma parisien, et si c'est le cas, on va voir si on peut négocier les tarifs. À mon avis, ça, ce sera un autre palier du crowdfunding, ce sera pas genre le 100%, ce sera plus, parce que mine de rien, les cinémas parisiens, il y a de grandes chances que ce soit plus cher que cinéma lyonnais, et il faut qu'on puisse également payer pour Chloé et moi les trajets, les Airbnb, etc. Parce que comme c'est une diffusion privée, en fait, on va pas passer le fichier comme ça, on va sans doute être présente. Voilà. Ouais, et gérer la soirée nous-mêmes. Exactement, parce que sinon c'est des sous supplémentaires qu'on n'a pas. Alors le programme de décembre, comme Chloé vous l'a dit, j'arrive bientôt à Lyon pour faire le mixage avec elle. Qui dit mixage dit que avec un peu de chance, le sound design sera terminé et ça ce serait incroyable. Voilà. En fait, de toute façon, il y aura toujours quelque chose qui sera pas fini sur ce mixage, c'est la musique du générique de fin, parce que le générique de fin dépend du Ulule, donc on n'aura toujours pas le timing du générique avant février. Voilà. La post-prod d'un film, ça traîne toujours. Toujours. Ouais. C'est le business du cinéma. En parallèle, tes objectifs étalonnage. Moi, pour décembre, j'aimerais bien au moins faire les 2 tiers du film sur décembre. J'espère que je vais y arriver. J'ai pas mal de trucs en plus à côté à gérer, dont certains dont je suis pas mal en retard en plus. Donc voilà, c'est ça. 2 tiers du film pour le mois de décembre. Gérer aussi avec Eva la communication avec les futurs ciné qu'on va contacter. Très bel objectif. Et de mon côté, l'objectif création graphique, c'est finir les créations graphiques. Juste ça. Je sais pas si je vais y arriver de manière très honnête. D'abord parce que le 26 décembre, je pars en vacances. Donc en fait, j'ai pas un mois complet, j'en ai moins. Et que en plus, à partir du 21 décembre, j'ai un handicap qui s'appelle les parents débarquent chez moi. Je sais pas trop comment je vais m'en sortir, hein, je vais pas vous mentir. Mais j'ai cet objectif-là parce que j'aimerais beaucoup en janvier pouvoir m'attaquer à la campagne de crowdfunding sans avoir rien d'autre à côté. Ce serait tellement bien. Voilà, parce que quoi qu'il arrive, création graphique finie ou pas finie, moi en fait, en janvier, je lance la campagne de crowdfunding. Si jamais j'arrive pas à tout finir, ça voudra dire que je mets le film en pause, le temps de gérer la com, et ensuite je reviens sur le film. Ce qui sera n'importe quoi. Voilà. Est-ce que je vais réussir ? Vous le saurez au vlog du mois prochain.
Waouh, on finit sur un cliffhanger, j'adore. C'est tout pour ce vlog de novembre. Merci beaucoup d'avoir été avec nous sur ce vlog jusqu'à maintenant pour soutenir le film. On vous retrouve dans un mois pour le vlog de décembre. On y est presque, on a tellement hâte de vous montrer ce film. C'était Ptolémée et Madame Eva. N'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche. On vous adore. Ciao.